A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx duqv daaux nqaang daaih yiem naaiv orqc. Yaac laengz zingh meih mbuo, tov Ziouv ganh bun ninh nyei en, ninh nyei fuqv nzie taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc. Mienh muoz-doic mbuo gorngv taux m'sieqv dorn oix zuqc weic m'jangc dorn daux gaux nyei jauv maaih camv nyungc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux mbuo weic ninh nyei maengc fai weic ninh nyei yiem laamz nyei maengc daux gaux orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv taux ndau waac, se gorngv mbuo jiez gorn hnyangx-jeiv camv deix, se 50 faaux maengx nyei mienh, jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv da'faanh mbuo hnyangx-jeiv ndongc naaiv nor, mbuo mv dungx la'ngopv zuotc yiem sung se gauh longx jiex. Ih hnoi da'faanh mbuo gorngv taux gorngv, da'faanh mbuo mv oix bun mienh mangc mbuo benx yietc laanh dongh waac la'nyauv nyei mienh fai yotv nyei mienh nor, mbuo mv dungx mingh nyauv mienh nyei sic orqc. Mv zuqc mingh mangc, mv zuqc mingh gorngv mienh, yaac mv zuqc dorh mienh daaih zunh, weic zuqc mbuo hnyangx-jeiv yaac ndongc nor aqv, mv zeiz fu'jueiv mienh aqv. Tov Ziouv bun mbuo maaih domh mienh nyei hnyouv, maaih domh mienh nyei eix leiz, weic mbuo zoux sic daaih bun fu'jueiv taaih mbuo, gauh yaac bun fu'jueiv mangc piex mbuo. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz aeqv, mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. gong muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux maaih yietc norm dongh mbuo oix zuqc daux gaux weic ninh nyei jauv. Mv norm hoc-dauh se gorngv taux ninh nyei ziangh maengc fai ninh ginv zoux, mv gunv haaix nyungc yaac zeiz. Mbuo mienh nyei maengc naaic yietc laanh yietc laanh mienh maaih mbuo yangh nyei jauv, maaih mbuo zoux nyei gong. Dongh mbuo ginv daaih nyei jauv se benx yietc diuh jauv mbuo funx ziangx, mbuo oix gan diuh jauv mingh. Mbuo ziouc longc hnyouv nyei mangc jienv mbuo nyei jauv yangh, mangc jienv mbuo nyei gong zoux. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor zoux nor, maaih ziex nyungc haih baeng jienv bun mbuo mv oix zoux fai mv oix mingh, mbuo ziouc haih da'huotv fai haih dingh njiec. Ziex nzunc ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ganh nyei jauv, maaih ninh mbuo ganh hnamv nyei dorngx, maaih ziex nyungc ninh mbuo funx ziangx nyei sic. Dongh ninh funx ziangx nyei jauv yietc zungv naaiv haih zoux bun mbuo caux mienh camv yiem se hnangv haaix nor. Ninh hnangv haaix nor zoux bun mienh camv, ninh yaac hnangv haaix nor zoux bun ninh nyei hmuangv doic. Mienh hnangv haaix nor mangc ninh, buatc ninh benx haaix nyungc mienh, fai ninh ganh ni, buatc ninh ganh benx haaix nyungc mienh. Mbuo buatc jiex nyei fai, dauh baav mienh naaic, ninh ganh zoux sic daaih mv maaih dorngx yuoqc duqv mienh, gorngv waac daaih yaac laengc mienh. Mv gunv ninh zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo hnangv haaix nor mangc yaac mangc mv bieqc m'zing. Hnangv haaix nor oix ninh mv baac mv haih oix, weic zuqc ninh ganh mv haih zoux mienh, zoux daaih mv maaih yietc norm dorngx bun mienh a'hneiv ninh. Mv baac se gorngv laanh mienh, ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh yaac laengz caux Singx Lingh dongh hnyouv, liuz bun Singx Lingh goiv yienc ninh, bun Tin-Hungh tiuv ninh nyei eix leiz, bun Tin-Hungh nyei fangx zeiv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei maengc, fai zanc yiem jienv ninh hnamv nyei jauv, ziouc zoux bun ninh nyei lingh wuonh nyei maengc haaix jangx haih hlo daaih. Liuz aengx maaih cing-nzengc nyei jauv, maaih njang-laangc nyei jauv, yaac zoux bun ninh yiem ninh nyei hnyouv ndo nyei dorngx, ninh haiz ninh benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz bun ninh zieqv duqv, mangc duqv zien, gorngv ninh nyei jauv ganh haaix diuh mingh. Zoux bun ninh nyei maengc mangc duqv buatc ninh nyei mouz deic, ninh ziouc haih gan jienv naaic mingh. Se gorngv ninh hnangv nor muangx Singx Lingh dorh, ninh nyei maengc za'gengh benx yietc laanh mienh dongh waac zoux bun mienh oix ninh, zoux bun mienh a'hneiv ninh yaac hnamv ninh. Ninh ganh zoux nyei sic haih yuoqc duqv mienh, baeng duqv mienh daaih caux ninh. Hnangv ndo waac hlieqv-maac orqc. Hlieqv-maac zinh ndaangc mbuo gorngv camv nzunc nyei, aengx gorngv nzunc. Hlieqv-maac se benx ndo waac ninh haih sorqv hlieqv daaih naetv jienv ninh ganh. Da'faanh haaix nyungc benx hlieqv, mbuo yietv taux fatv fai yietv haengc taux diqv dien nqa'haav, ninh ganh ziouc liemh zeih daaih naetv jienv aqv. Naaiv se hlieqv-maac. Maaih Singx Lingh, maaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh nyei maengc naaic ninh ganh maaih nyungc dongh waac haih baeng duqv mienh daaih nitv fatv ninh. Mienh buatc ninh, mienh yaac a'hneiv. Mienh haaix dauh hiuv duqv ninh, mienh yaac gorngv taux ninh longx nyei bung ndau. Ging-Sou yaac duqv biux mengh bun mbuo hiuv gorngv, mbuo mienh nyei maengc se maaih ziex diuh jauv dongh mbuo haih yangh nyei. Mv baac dongh zien-zien yangh duqv horpc, mv dorngc leiz, liuz Tin-Hungh yaac oix bun mbuo yangh nyei jauv se benx kuv jauv, benx zaqc nyei jauv. Weic naaiv mbuo oix zuqc gan naaic diuh jauv. Mbuo gan nyei ziangh hoc mbuo yaac mv maaih haaix nyungc gox mbuo. Haaix dauh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei gan Ziouv, Tin-Hungh oix njoux wuov dauh nyei maengc. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih hnyouv maiv ziepc zuoqv fai hnyouv maiv zingx, ninh zungv oix zuqc yangh ndortv bieqc kuotv gu'nyuoz. Gorngv taux Tin-Hungh njoux fai Ziouv njoux mbuo, mv zeiz daan njoux mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux wuov kang hnangv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc sic Ziouv oix njoux mbuo cuotv daaih, hnangv njoux norqc yiem waac zaeng koux nyei mienh nyei buoz cuotv daaih. Mbuo zuqc maaih maengc tengx mienh camv, caux mienh benx caangh laangh nyei kuv mienh. Haaix dauh oix maaih njien-youh, wuov dauh zuqc ei jienv ndo waac kuv jauv yangh. Mbuo zuqc ginv muangx dongh waac taaih Ziouv yaac gamh nziex Ziouv nyei mienh, weic zuqc m'diuh jauv se benx Ziouv nyei jauv. Mbuo nyei maengc oix zuqc mangc jienv wuov ndaangc mingh. Liuz aeqv, oix zuqc maaih cong-mengh caux mbuo zoux kuv doic. Ging-Sou gorngv, haaix dauh caux maaih cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh, wuov dauh ziouc benx maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo zuqc benx ndau waac zingx nyei mienh, baengh fim nyei mienh. Mbuo caux naaiv nyungc mienh juangc jauv. Se gorngv haaix dauh gan jienv ziepc zuoqv nyei jauv mingh, wuov dauh ziouc haih yiem duqv wuonv. Longc jienv jiex se mbuo oix zuqc longc mbuo cing-nzengc nyei maengc, cing-nzengc nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo yangh nyei jauv se hnangv domh jauv nor, domh jauv-maeng, benx ndau waac mv maaih dorngx nqemh, mv maaih waac gorngv nyei mienh yangh nyei jauv. Mv gunv mbuo ndongc haaix hngongx, mv baac da'faanh mbuo yangh diuh jauv, mbuo ziouc mv haih dorngc yaac mv haih nditv zuqc ndorpc. Liuz se gorngv haaix dauh maaih hnyouv cing-nzengc, benx Ziouv nyei mienh, mv gunv ninh zoux ziex nyungc sic haaix jangx mv maaih cong-mengh nor, mv baac ninh yaac mv zuqc zoi guangc ga'nyiec jauv. Mbuo gorngv taux ndau waac domh jauv fai jauv-dorn. Zinh ndaangc mbuo mv maaih domh cie nyei jauv. Jauv naaic se mbuo mienh ganh yangh. Se gorngv jiez gorn jauv-kuv maaih camv-buonc mienh zoux ndeic, yiem wuov ndaangc, yiem wuov nyuoz, mbuo lomh nzoih yangh nyei jauv naaic ninh gauh jangv deix, weic zuqc haaix dauh yaac gan diuh jauv. Mbuo yangh douc ninh ziouc linc mbopv mingh, jauv yaac hlo kuh mingh. Mv baac se gorngv mingh dangh fai mingh douc, taux mienh nyei ndeic nzoih aqv, zengc mbuo nyei yiem go jiex, m'diuh jauv ninh ziouc aengx jaa hepc jienv mingh, weic zuqc maaih mbuo nduqc buonc mienh yangh hnangv. Fai aeqv, se gorngv norm baav dorngx mbuo mv duqv zanc-zanc mingh liemh zeih borngz jauv, jauv za'gengh hepc, jauv mv baac ninh hnangv lomc nor, ninh mv maaih jauv. Mv baac Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh maaih cing-nzengc nyei hnyouv, gan horpc nyei jauv, hnyouv yaac nzengc, mv maaih hnyouv guv guaix nyei hnyouv, wuov dauh ziouc haaix jangx yangh wuov domh jauv ninh yaac mv haih dorngc jauv. Ih zanc mbuo nyei jauv yietc norm dorngx caux norm dorngx fih hnangv. Ih zanc janx maaih jauv-maeng, domh jauv, bun cie jiex mingh jiex daaih duqv. Liuz se gorngv yiem domh mungv bun caax bieqc taux mbuo nyei laangz, ninh jauv gunv zoux gunv faix orqc, jiez gorn bun caax hlo deix, aengx gunv mingh, aengx gunv hepc jienv mingh. Se gorngv mingh taux jauv-caax, aengx bun daaih bieqc mbuo nyei biauv, aengx gauh hepc jiex. Mv baac Ziouv gorngv, gan ninh nyei mienh mv haih dorngc jauv. Liuz mbuo nyei jauv se hnangv domh jauv nor. Maaih dauh m'jangc dorn, ninh benx yietc dauh kuv mienh, ninh gengh longx nyei. Mv baac mv maaih haaix dauh mangc duqv cuotv gorngv ninh se mv guai. Weic haaix diuc mv guai? Weic zuqc ninh dorh yietc ndunh nyaanh camv nyei dorh mingh njiec buonv. Ninh yaac mv hnamv ndaangc gorngv, se gorngv mbuo njiec buonv, mbuo haih duqv haaix nyungc. Liuz mbuo zoux yietc nzunc bun mienh, bun nzengc mingh. Se gorngv mienh gorngv-baeqc nduov mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih zorqv duqv nzuonx? Nyaanh naaic yiem mbuo nyei buoz daaih benx mbuo nyei. Mv baac se gorngv yietv taux mienh nyei buoz benx mienh nyei, mbuo aengx tov daaux nqaang naaic duqv tov nyei. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, orv naaic da'faanh bieqc nda'maauh nzuih mingh, mbuo mv haih mingh lomh cuotv aqv. Mv dauh nqox se hnangv nor zoux. Ninh mv duqv caangh laangh ndaangc, ninh yaac mv duqv naaic dangh auv-jueiv ndaangc. Mv baac ninh hnangv nor zoux bun cing gorngv ninh mv guai. Nqa'haav ninh bun deix nyaanh, ndongc naaic camv nyei zinh nyaanh, zuov wuov baac mi'aqv, noic mv duqv nzuonx. Ninh ziouc zuqc ndaam-dorng lorz deix nyaanh, aengx oix zuqc aengx ndaam-dorng jaauv zaeqv. Ninh zoux nyei jauv se zoux bun ninh ndortv buonv, ndortv nyaanh, ndortv ndau waac sin zaangc nyei jauv se zuqc bun mbuo nzauh kouv haih butv baengc. Aengx zoux doqc yietc nyungc se zoux doqc ninh ganh nyei hmuangv doic. Weic zuqc mbuo yietv mv maaih nyaanh, mbuo ziangh biauv mienh ziang naaic kouv aqv, a'duqv yiem. Weic zuqc maaih ziex nyungc oix zuqc bun nyaanh, oix zuqc longc nyaanh maaiz. Mv baac ninh zoux ndortv buonv liuz, Ziang naaic mv maaih aqv. Mv baac ninh se longx nyei. Ninh hiuv duqv Ziouv. Ninh yaac muangx Ziouv nyei waac. Liuz ninh yaac laengz zoux cing-nzengc nyei, yiem Ziouv nyei nza'hmien zoux duqv horpc. Nqa'haav mv lauh ninh mbuo ziang naaic jiex duqv mv kang sic jiex liuz. Mbuo mangc taux naaiv, se gorngv haaix dauh mienh tiux daaih lorz Ziouv, fai maaih haaix nyungc yaac daaih lorz Ziouv, mv gunv ninh buangh nyei sic ndongc haaix hniev, Ziouv zungv oix zoux bun ninh heng daaih. Ziouv Yesu ganh gorngv, maaih nduqc diuh za'eix hnangv dongh mbuo haih yiem duqv horpc jauv, yaac maaih nduqc dauh gaengh hnangv dongh mbuo horpc zuqc bieqc mingh. Dongh haaix diuh jauv? Ziouv Yesu gorngv, Yie ganh dongh diuh jauv aqv. Yie benx diuh jauv, benx ziangh maengc nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo mv bieqc naaiv diuh kuv jauv, mbuo gan wuov jauv jangv nyei mingh, maaih mienh camv haic gan diuh jauv mingh. Mv baac mingh taux haaix norm dorngx? Mingh taux wuov zuqc mietc nyei dorngx. Mv baac se gorngv haaix dauh gan hepc wuov dauh gaengh, liuz gan hepc wuov dauh gaengh nyei mienh yaac zoqc, mv baac ninh mbuo haih mingh taux dorngx yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei gong mbuo zuqc weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, bun ninh haih lorz duqv buatc wuov dauh gaengh, bun ninh haih zieqv duqv gorngv wuov dauh gaengh yiem Ziouv daaih. Mbuo zuqc tov Singx Lingh dorh ninh, koi ninh nyei m'zing, yiem yaac gunv jienv ninh hnamv nyei jauv, bun ninh haih bangc sienx fim, liuz sienx Ziouv nyei waac, liuz aeqv, maaih hnyouv muangx Ziouv. Se gorngv ninh za'gengh zien nyei goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ninh nyei jauv. Mbuo kungx oix zuqc muangx liuz zoux ei jienv Ziouv nyei waac. Haaix dauh laengz yiem Ziouv nyei jauv, guangc mbuo nyei aapv eix, Tin-Hungh gorngv ninh oix bun dongh waac mbuo oix nyei fai mbuo qiemx zuqc nyei bun mbuo. Oix zuqc tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei m'jangc dorn nyei zaux-mbiec, bun ninh haih yietc mbiec yietc mbiec nyei laamz gan jienv Ziouv mingh, bun ninh nyei lingh wuonh haih hlo daaih hnangv Ziouv nor, bun ninh caux Ziouv yangh jauv, bun mbuo nyei hnyouv yaac ngorc oix bun ninh za'gengh zien hnangv nor zoux. Maaih ziex nyungc mbuo jangx jienv gorngv mbuo m'jangc dorn yiem mborqv jaax ciangv, mienh yaac zuqc buangh, ninh yaac zuqc buangh. Ga'nyiec Saadaan geh mienv fai mbuo nyei win-wangv, haaix ndau ninh zorqv koux zaeng nzoih nzengc, haaix ndau ninh yaac wetv ziangx kuotv, mbenc ziangx nduov Ziouv nyei mienh ndortv njiec naaic, fai zuqc ndoh jienv, zuqc haang hlopv jienv. Mv baac da'faanh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei m'sieqv dorn, mbuo weic mbuo m'jangc dorn daux gaux, tov Tin-Hungh beu ninh nyei maengc, bun ninh yiem haaix ndau yangh haaix diuh jauv, bun ninh haih gan horpc nyei jauv mingh. Tov Tin-Hungh dorh ninh, dorh mbuo nyei m'jangc dorn, haih gan Ziouv nyei njang nyei wuov diuh jauv mingh. Tov Tin-Hungh njaaux ninh, bun ninh haih gan jienv ndau waac Ziouv nyei zien leiz, bun ninh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei jauv ndo jienv mingh, yaac bun ngorc nqaatv Ziouv nyei waac wuov diuc hnyouv ninh gunv zoux gunv ngorc, gunv zoux gunv oix hiuv Tin-Hungh camv jienv mingh. Bun ninh za'gengh maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh dorh ninh, liuz bun ninh nyei hnyouv zanc-zanc ngorc mv dingh liouh nyei ngorc Ziouv nyei waac. Liuz tov Ziouv dorh ninh yiem Ziouv nyei jauv mbu'ndongx, bun ninh haih siepv nyei nyiemc zuiz se gorngv ninh dorngc jauv, fai se gorngv ninh ca'bouc zoux haaix nyungc mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Bun ninh buatc gorngv ninh zoux dorngc Ziouv, biux mengh koi nqoi haaix norm dorngx se bingx jienv zuiz. Se gorngv Ziouv koi bun ninh buatc, bun ninh oix zuqc a'hneiv, liuz yaac za'gengh zorqv yietc zungv nyei dorh daaih bun Ziouv, bun ninh laengz dorngc, bun ninh laengz nyiemc ninh ganh dorngc, liuz tov Ziouv nzaaux nzengc dongh ninh bingx jienv nyei zuiz, dongh ninh jangx mv taux, jangx mv cuotv nyei zuiz, ninh oix zuqc bun Ziouv tengx ninh zorqv nqoi. bun ninh za'gengh haih daaih taux zien-zien goiv hnyouv, lorz Ziouv yaac duqv maengc wuov norm dorngx, bun ninh duqv buangh Ziouv, ninh ganh caux Ziouv gorngv horpc. Se gorngv haaix zanc ninh maiv gan Ziouv nyei jauv, fai mv muangx Ziouv nyei leiz, tov Ziouv ganh aengx ceix ninh nyei hnyouv jiez daaih, bun ninh aengx haih bieqc hnyouv, liuz bun ninh haih wuonv nyei souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv mv dungx zorqv ninh fengx guangc, mv dungx zorqv ninh cuotv mingh mv bun yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv dorh ninh, tov Singx Lingh dorh ninh, mv dungx bun ninh mingh haaix ndau leih Ziouv go. Tov Ziouv ganh bun nyungc-nyungc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gorngv, haaix dauh maiv ei mbuo ganh nyei aapv eix zoux, wuov dauh se benx Ziouv a'hneiv nyei mienh. Bun ninh benx Ziouv a'hneiv nyei mienh, weic bun ninh haih gan Singx Lingh, mv zeiz gan ninh ganh nyei hnyouv hanc zoux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei m'jangc dorn haih yangh gan jienv Singx Lingh nyei jauv mingh, mv zeiz gan mbuo nyei aapv eix, weic mv bun ninh dorngc jauv mingh taux ganh norm dorngx, dongh wuov benx kouv, benx youc nzauh, yaac benx waaic haic nyei jauv. Da'faanh haaix zanc ninh caux Singx Lingh dongh hnyouv nyei yangh jienv mingh, tov bun Singx Lingh nyei biouv haih yiem ninh nyei maengc cuotv daaih. Mv gunv hnamv mienh nyei hnyouv, a'hneiv mienh nyei hnyouv, njien-youh nyei hnyouv, maaih noic haih diev duqv, haih nyienz duqv jienv, fai haih maaih noic caux mienh, haih maaih kuv sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih hnyouv suonc nyei, horh nor nyei, haih gunv duqv ganh. Tov Tin-Hungh beu ninh, bun ninh yangh dongh waac meih bun meih nyei kuv mienh yangh wuov diuh jauv, liuz bun nyungc-nyungc za'gengh benx ninh nyei maengc. Tov Tin-Hungh dorh bun ninh nyei maengc puix duqv benx Ziouv nyei mienh, puix duqv benx Ziouv heuc ninh daaih nyei mienh, bun ninh maaih hnyouv zatv ganh njiec, maaih hnyouv suonc, za'gengh haih diev, haih maaih noic, yaac maaih Ziouv nyei hnamv. Tov Tin-Hungh dorh bun ninh haih benx kuv mienh, bun ninh gorngv nyei haih gorngv daaih zingx zaqc nyei, bun ninh maaih hnyouv gan Ziouv. Liuz se gorngv haaix nyungc benx nyaanh hmuangx, haaix nyungc benx nzuiz nyaanh nyei jauv, bun ninh mv dungx hnamv gorngv naaic a'hneiv nyei sic. Mv dungx bun ninh zotv jienv normh fai yipv jienv m'zing mv tengx mienh. Bun ninh maaih hnyouv jangx taux qiemx zuqc jouh ninh nyei mienh. Bun ninh yiem mbong hlang nyei gu'nguaaic, liuz tov Ziouv ganh goux jienv ninh, liuz tov Ziouv ganh uix ninh beuv, liuz yaac bun wuom ninh hopv. Tin-Hungh laengz ziangx se gorngv haaix dauh mv maaih dorngx nqemh, Ziouv oix bun wuov dauh duqv yiem ninh nyei jauv fai ninh nyei guoqv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv gamh nziex Ziouv, yaac maaih hnyouv zoux cing-nzengc, Ziouv zungv oix bun fuqv yiem norm dorngx cuotv daaih. Haaix dauh yiem Ziouv nyei ndopv-liuh gu'nyuoz, fai haaix dauh yiem Ziouv nyei gu'nguaaic cing-nzengc mbong, haaix dauh nyei maengc mv maaih dorngx nqemh, haaix dauh haih zoux duqv horpc nzengc Ziouv nyei eix, haaix dauh gorngv zien waac za'gengh zien yiem hnyouv gorngv cuotv daaih. Tin-Hungh mangc jienv lungh ndiev, haaix dauh yiem jienv gu'nyuoz bangc Ziouv, Tin-Hungh oix bun wuov dauh duqv Ziouv nyei en. Liuz dongh yiem Ziouv gu'nyuoz nyei mienh yaac maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih zoux, bun mbuo maaih hnyouv korv-lienh yaac jangx taux mbuo nyei m'jangc dorn, tengx ninh daux gaux, tengx mbuo nyei fu'jueiv daux gaux. Dongh mv deix daux gaux nyei waac, mbuo tengx haaix dauh daux gaux yaac duqv nzengc. Mv baac mbuo nyei hnyouv za'gengh oix zuqc cing-nzengc. Mv zeiz zoux weic mengh dauh, mv zeiz zoux weic yie ganh, mv baac zoux weic mbuo jangx taux wuov dauh mienh, fai zoux weic mbuo nyei hmuangv doic, bun Tin-Hungh haih ceix fuqv ninh nyei maengc, haih goux ninh nyei maengc. Weic zuqc mbuo ndongc haaix hnamv yaac maaih ziangh hoc qiex jiez. Mbuo ndongc haaix hnamv ninh, mbuo yaac mv haih yietc liuz goux ninh. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic bun ninh nyei maengc haih gan Ziouv, za'gengh nyouh nyei, mv leih guangc yaac mv leih go, yaac mv lengc Ziouv, bun ninh caux Ziouv zuoqc nyei wuov nyungc wuov oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, yaac tipv qaqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei liuz aeqv, jiex hnoi mbuo buangh mbuo manc-manc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.